Sianocl yn le. Wrth drefnu'r prosiect yma, fydd yna sawl ymweliad â Chaeredin, Dilyn a chanolfan Cwltwrlan yn Belfyrsta neu Belfast. Ond dyna wrth gwrs daeth Covid fel hyddig I botas a bu'n rhaid I ni wneud bob dim wedyn dros y we, gan gynnwys estyn allan I gyfarfod â defnyddwyr yr iaith yn Belfyrsta. Un o'r pethau trafodon ni yn y sesiynau hyn oedd sut mae canolfan Cwltwrlan yn hyrwyddo'r Wyddeleg dros y we, drwy gyhoeddi ymhlith pethau eraill, Sianocl yn le neu ddihareb y dydd. Wel, o'n I wrth y modd efo hyn achos dwi wedi gwirioni erioed efo diarhebion mewn sawl iaith, am I bod nhw mor farddonol o gryno o ran I mynegiant ac am I bod nhw hefyd yn datgelu cymaint am werthoedd y diwylliant sy'n I harddel nhw. Ond maen nhw hefyd yn enghraifft wych o wytnwch iaith hen yn mynnu parhau mewn byd newydd. Girion berch bohyr. Mae dau yn byrhau'r hewl. Ni fedrwn lain a dotio at wefan Cwltwrlan a'i Sianocl yn le am cwl, dihareb y dydd, neu hen air chwedl y Gwyddel. Ond yr hen ddweud o'r newydd yw, ni tianga unie och tianga uniw. Girion berch bohyr, mae dau yn byrhau'r hewl. Ar deialog ydy'r lôn wrth fentron rhithwyr y tro hwn, drwy'r strydoedd llwm o'r porthladd I bor na foal, I zoom ddiddan ar Gaelgiri sydd heno ar chwal drwy Belfyrsta. Girion berch bohyr. Ac mae sawl iaith yn difyru'r daith ryngon ni heno, Cymraeg a Gaeleg heb sôn am Wyddeleg, a chyd gerddwn gan yfad o'r un ffynon, a'r geiriau'n colli drwy gwpan ein bysydd, ond diawl dyn ni'n cael blas. Sketchimini neu gyffro yw hoff air un, milltithion lliwgar sy'n lloni cyfaill arall. Ond cofiaf yn anad neb, y gŵr ddyn canmol gair sy'n cael syflu o'r Saesneg wrth daflu mewn I bwcad. Fecyn grawr, meddai. Dyna'r fawnan a friw siona dan dy law, ond mae gwtnwch y gair yn wers mewn tair iaith. Girion berch bohyr. Amen. Och girion triwr goch tro. Os yw dau yn byrhau'r hewl, gall tri fyrhau pob trywydd. A deiparth sgwrs yw dechrau.